Distinguished guests, the President of the United States and Dr. Biden. Distinguished guests, the national anthem of Japan, followed by the national anthem of the United States.
Distinguished guests, please be seated.
President, this concludes the honors. Distinguished guests, the President of the United States. Mr. Prime Minister, Ms. Kishida, welcome, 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 welcome. On behalf of Jill and me, the Vice President, the Second Gentleman, and all the American people, welcome to the White House. 岸田総理、総理夫人、ジル副大統領、セカンドジェントルマン、そしてアメリカ国民を代表してホワイトハウスへようこそ。64 years ago, our two nations signed a treaty of mutual cooperation and security. President Eisenhower said its goal was to establish an indestructible partnership between our countries. Today, the world can see that goal has been achieved, and that partnership between us is unbreakable. 64年前、アメリカと日本は安全保障条約に調印しました。アイゼンハワー大統領は、その条約の目的は、両国間の間に不滅のパートナーシップを築くことだと言いました。今日、その目的が成し遂げられ、私たちのパートナーシップが世界が認める盤石なものとなっています。The alliance between Japan and the United States is the cornerstone of peace, security, prosperity in the Indo-Pacific and around the world. Ours is truly a global partnership. For that, Mr. Prime Minister Kishida, I thank you. 日本とアメリカを結ぶ同盟関係は、インド太平洋並びに世界中の平和と安定、繁栄の礎となっています。私たちのパートナーシップは真にグローバルなものであり、それにおいては岸田総理に大いに感謝しています。The Prime Minister is a visionary and courageous leader. When Russia began its brutal invasion of Ukraine 2 years ago, he did not hesitate to condemn, sanction, and isolate Russia and provide billions in assistance to Ukraine. 岸田総理は先見の明を持った勇気のあるリーダーです。2年前のロシアがウクライナへの残忍な侵略を始めたとき、総理は躊躇することなくロシアを強く非難し、制裁を科し、孤立させ、さらには何十億ドルもの支援をウクライナに提供しました。Under his leadership, Japan set in motion profound changes in its defense policies and its capabilities. Now our two countries are building a stronger defense partnership and a stronger Indo-Pacific than ever before. 岸田総理のリーダーシップの下で、日本は防衛政策と能力において重要な変革をスタートさせました。今、私たちはこれまでかつてないほど強い防衛パートナーシップと団結したインド太平洋地域を共に築き上げています。As president of the G7 last year, the Prime Minister rallied Japan's partners to take action on nuclear disarmament, global poverty, economic resilience, and other critical issues that shape peace, security, and opportunity for billions of people around the world. 昨年は G7 の議長として岸田総理は核軍縮、世界的な貧困、経済的な弾力性、そして何十億人もの世界の人々の平和と安定、そして機会を形成する重要な課題に取り掛かるように日本のパートナーに呼びかけました。And last year, the Prime Minister took one of the boldest steps yet when he and President Yoon of the Republic of Korea decided to heal old wounds and start a new chapter of friendship. Our historic summit that I hosted at Camp David marked the start of an entirely new era, infused with hope, shared values, and focused relentlessly forward. Because these leaders know that the divisions that defined us in the past do not need to define us in the future. そして昨年総理は韓国のユン大統領と過去の傷を癒し、新しい友情の一生をスタートさせると決め、これまでで最も大きな一歩を踏み出したと思います。彼らは過去の象徴となった対立は未来を象徴するものではないと知っているからこそ、このキャンプデイビッドでの歴史的なサミットは、希望と共通の価値観と一致することなく未来へ向かうことで一致し、新しい時代の幕開けとなりました。That has also been the story of Japan and the United States.
Just a few generations ago, our two nations were blocked in a devastating conflict. It would have been easy to say we remain adversaries. Instead, we made a far better choice. We became the closest of friends. これはまた日本とアメリカのストーリーでもあります。わずか数世代前までは日本とアメリカは破滅的な紛争の中にいました。敵対者同士のままでいるのは容易なことでした。しかし、最も親しい関係を築くというより良い道を選んだのです。Today, our economic relationship is one of the strongest and deepest in the world. Our democracies are beacons of freedom, shining across the globe. And the ties of friendship, family, connect the Japanese and American people as a source of joy, meaning, and meaning for millions, millions of our people. 今日、私たちの経済面での関係は世界で最も強く深いものです。私たちの民主主義国家は世界中に輝く自由のかがり火でもあります。そしてアメリカ人と日本人をつなぐ友情や家族は何百万人もの日米市民にとっての喜びと意義の源でもあります。Japanese Americans have made historic contributions across American life for generations. And that includes my mentor and one of my closest friends ever in the United States Senate, Senator Daniel Inouye, a decorated war hero, a U.S. Senator for nearly 50 years, and a recipient of the Medal of Honor. Yesterday, Prime Minister laid a wreath at the National Japanese American Memorial in honor of Danny Inouye's 100th birthday, something I truly appreciate you having done. 日系アメリカ人は何世代にもわたりアメリカの生活に多大な貢献をしてきました。その貢献者の一人に私の最も親しい恩師並びに友人のダニエル・井上がいます。彼は戦争の英雄で50年近くにわたり上院議員を務め、名誉勲章の受章者でもありました。昨日、総理は彼の100周年の誕生日を記念し、全米日系米国人記念碑に献花されました。これには本当に心から感謝いたします。Mr. Prime Minister, you and I have been entrusted with protecting and advancing the monumental alliance between our two great democracies. Together, we made it closer, stronger, and more effective than ever before in history. I thank you, Mr. Prime Minister, for your partnership, your leadership, and your personal friendship. 岸田総理、私たちはお互いの素晴らしい国の冬の同盟関係を守り、前進させることを託されています。私たちは共にその関係をかつてないほど深く、強く、効果的なものに作り上げてきました。総理のパートナーシップ、リーダーシップ、友情に感謝しています。Let me end with this. It's spring in Washington. The sun is shining. And every spring, cherry blossoms bloom across this city, thanks to a gift from Japan of 3,000 cherry trees over a century ago. People travel all over our country and the world to see these magnificent blossoms. 最後になりますが、ワシントンには今、春が訪れています。毎年、ワシントンでは春になると、100年以上前に日本から送られた3000本以上もの桜が街中で目を咲かせます。アメリカ全土並びに世界各国から多くの人々がその見事な桜を見ようとここに足を運びます。Last night, Prime Minister Mr. Kishida, Jill and I took a stroll down the driveway across the lawn here at the White House to visit 3 cherry blossom trees. One that Jill and Mr. Kishida planted together a year ago. The other 2 are among the 250 new trees that Japan is giving the United States to honor our 250th birthday 2 years from now. They'll be planted at the tidal basin, not far from the Martin Luther King Memorial. And like our friendship, these trees are timeless, inspiring, and thriving. 昨夜、岸田総理と総理夫人、ジル、そして私
250周年を記念し、日本から贈られる250本の桜を代表しています。これらはキング牧師記念碑からさほど遠くないタイドルベイスンに植えられることとなります。これらの桜は私たちの友情と同じく時を超え、感動を絶え、咲き誇ることではありましょう。May God bless the Japanese and American people. May God protect our troops. Mr. Prime Minister, Mr. Kishida, welcome back to the White House. 日本とアメリカの人々、アメリカ軍に神のご加護がありますように。The floor is yours. 解放を歓迎します。 Thank you very much, Mr. President. The trouble is, we're becoming real friends. Please. Thank you. Distinguished guests, the Prime Minister of Japan. 大統領閣下、そして礼夫人、ご列席の皆様方、大統領閣下の温かい歓迎の言葉に感謝を申し上げます。昨年、妻の裕子がジル夫人とともに植えた桜も健やかに成長しており、大変嬉しく思います。Mr. President, Dr. Biden, distinguished guests, I thank President Biden for the warm words of welcome. I am very pleased to see that the cherry trees that my wife Yuko planted with Dr. Biden last year is growing beautifully. ポトマック河畔の桜は日米友好の象徴です。この日本生まれの桜は110年の歳月を超えて毎年この町に訪れる春を伝えています。地元住民の皆様がこの桜を愛し、そして守ってくださったように、日米関係もまたお互いの国を愛する多くの方々に支えられ、大切に育てられてきました。The cherry trees along the Potomac River are a symbol of the friendship between Japan and the United States. These Japanese-born cherry trees have been sounding the arrival of spring to this city every year for over 110 years. Just as the local residents have cherished and protected these cherry trees, the Japan-US relationship has been supported and nurtured by the many people who love each other's country. 日米関係の発展は両国の歴史的な協力の賜物です。首脳間の信頼関係と政府間の協力とともに、さまざまな分野における多数の人々の交流が二国間の友好を形作ってきました。The development of the Japan-US relationship is the fruit of the historical cooperation between the two countries, along with the trust between the leaders and cooperation between our governments. Numerous people-to-people exchanges in ranging fields have shaped the friendship between our countries. 共通の価値とコミットメントにより結びついた両国の協力は今やグローバルなものとなり、同時に宇宙から深海までをカバーする広さとそして深さを兼ね備えたものとなりました。The cooperation between our countries, bound together by common values and commitments, has become a global one with the scope and depth covering outer space and the deep sea. 今、世界はこれまで以上に多くの課題と困難に直面をしています。日本はグローバルなパートナーとして米国の友人と手を携え、10年後、そして100年後の世界の在り方を見据え、両国の関係を不断に発展させながら、共にインド太平洋地域、そして世界の課題解決の先頭に立ちます。
Today, the world faces more challenges and difficulties than ever before. As a global partner, Japan will join hands with our American friends, and together we will lead the way in tackling the challenges of the Indo-Pacific region and the world, while tirelessly developing the relationship between our countries with a view to the world 10 and even 100 years from now. この地の桜、ソメイヨシノの寿命は我が国で約60年と言われてきました。しかし、桜森の手により100年を超え、衰えず美しく咲き誇る強い生命力を見せています。In Japan, it is said that the Somei Yoshino, which are the cherry trees planted in this area, have a lifespan of about 60 years. However, thanks to the efforts of the cherry tree guardians, the trees have shown their strong vitality, blooming beautifully for more than 100 years without waning. その一部が植え替えられると聞き、先ほどバイデン大統領からも述べていただきました通り、近く迎えられる帰国の建国250周年を記念し、250本の桜を新たに日本からお送りすることを決めました。When I heard that some of the trees would be replaced, as President Biden mentioned earlier, I decided to send 250 new cherry trees to commemorate the upcoming 250th anniversary of the founding of the United States. 日米の友好は両国の人々の友情と尊敬、そして信頼を糧にさらに発展し、世界に咲き誇っていくことでしょう。日米同盟という桜の絆は今後もこの地で、そしてインド太平洋で、そして世界各地でさらに太く、そして強くなっていくものと確信をしています。The friendship between Japan and the United States will continue to grow and bloom around the world, thriving on the friendship, respect, and trust of the people of both countries. I am confident that the cherry blossom-like bond of the Japan-US alliance will continue to grow even thicker and stronger here in the Indo-Pacific and in all corners of the world. 大統領閣下、そして夫人、ご列席の皆様、温かい歓迎とおもてなし、そして友情に重ねて御礼を申し上げます。Mr. President, Dr. Biden, distinguished guests, thank you once again for your warm welcome, hospitality, and friendship. Thank you so much. Distinguished guests, please rise if you are able for the conclusion of the ceremony and departure of the official party.